Ахь хӀинца хаьттича хӀора бусалба стаге, хьуна хьайн бусалба пачхьалкх еза аьлла, цо хьоьга еза эр ду. Хьуна хьайн байракх дӀахӀотто лаьа аьлча, цо шена лаьа эр ду. Хьуна шарӀаца ваха лаьа аьлча, цо лаьа эр ду шена. Цундела тӀаккха цигахь дан дезаш дерг хӀун ду? Уггар хьалха цо и баккъалла байракх шен коьрта тӀе дӀахӀотто еза. И шарӀ уггар хьалха шен дегӀа тӀехь, шен даг чохь дӀахӀотто деза цо. И ахьа иштта дӀахӀоттахьа, цу АллахӀ Делора, иша шайн дегӀан догӀмаш тӀехь уьш дика дӀа мел хӀеттайо а, АллахӀ Дала гӀо деш, шу цец а дуьйлуш, шу пачхьалкх хир ма ю, шу шарӀехь Ӏаш хир ма ду, шу шадолу хӀума шарӀаца хир ма ду. Аьлча хӀорамма догахь дӀахӀотто езаш яц иза дуьххьара, хӀорамма баккъалла а шена тӀехь дӀахӀотто езаш ю иза. ХӀунда аьлча Дала кхечанхьа ма боху: «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Нагахь санна аш шена баркалла алахь, ша кхин а алсам доккхур ду. Баркалла алахь стенах? Хьайн могушаллах, хьайн деллачух, хьайн доьзалах, хьайн рицкъах, хьайн цӀийх, хьайгахь мел долуш долу дика, хьайна мел хеташ долу дика хьайгахь долу, хьуна хила лууш долу хьайгахь долу дика, ниӀмат, ахь цуьнах баркалла олу, и хьажо дезашце хьажа а до ахь, и нисдан дезашце нисдо ахь, айхьа ян езаш йолу Ӏамал йо ахь, и бахьана долуша, لأزيدنكم, ша хьуна кхин а алсам доккху боху Дала. Аьлча хьуна могушалла, хьан дуккха а могуш хуьлуьйтур ву хьо, кхин а алсам йоккхур ю хьан, хьуна безаш болу доьзал лур бу хьуна, хьуна езаш йолу хӀусам лур ю хьуна. وتجدون مغانم كثيرة تأخذونها. Иштта шорта хӀонс хир ю хьуна, ахь хьа а оьцуш, хьан мел лахь йо, схьаэца а йолуш. Иза иштта хилла а ду элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, заманахь. АллахӀ Дала бану Исраилаш даим масал балабо вайна. Уьш баркалле болчу хенахь АллахӀ Дала царна гӀо дора, баркалла олучеран дӀабовларций АллахӀ Дала цаьргара дика дӀа а даккхара. Баркалла болчеран дӀабовларций АллахӀ Дала цаьргара дика дӀа а даккхара. Юханехь нисбелча АллахӀ Дала царна дика хьалора. Вайна и масалш даладо царах. Дуьххьара уьш дика болчу хенахь церан ког дӀахӀутту, Ӏеса ма-хиллина Дала цаьргара ког шарш бо церан. И шадерриге хӀун ду аьлча, уггар хьалха баккъала хӀорамма, масала, ша буьйсанна чу вахча, шен дегӀа тӀехь, шен даг чохь дӀахӀоттае и шарӀ, дика Ӏамал, тахӀажжуд ламаз де, Деле деха, шегахь долу гӀо-къа дӀадаккха, ша лелош долу къинош шен дегӀа тӀера дӀадаха. Ткъа АллахӀ Дала хьо иштта нислахь, Дори иштта нислахь, шу шина вовшийн вевзаш вацахь, я шу бӀеннашкахь, эзаршкахь ду шу. Шуна вовшийн девзаш дацахь, АллахӀ Дала шу цхьана меттахь вовшах тухур ду. АллахӀана дика хаьа. Цо шу цхьана меттахь вовшах а тоьхна, шуна ца моьттучу кепара шу ког хӀоттор бу. Шуна дезаш хилла долу дарж хьалур ду шуна шен некъа тӀехь, шен исламехь. Латта хьалур ду шуна, байракх хьалур ю шуна, пачхьалкх хьалур ю шуна. Шуна дезаш хилла долу, даха лууш хилла долу шарӀ хьалур ду шуна. И шадерриге маца хуьлуш ду хьуна аьлча, нагахь санна шу баккъалла а и шарӀ дезаш делахь, шайн догӀмаш чохь аша дӀахӀоттахь.